Te tau kolosi rewa hei kai ki toe tuku hataimi, ka te tau kolosi rewa ki waihi ki a palofesa kairi, pe a moe polo kalama ko ia ai tala koula, ko e tala o tonga. Si o to ofa palofesa kairi, pe a taritari fia moe whakamalo atu. I he tuku taimi, ka ke kau mau wai e pe ki a mautolu, i he mahina kotoa ke whakahoko e tau polo kalama, whakamalo pe o ku ne muhao pe a mehe matangi, pe kei ngata i ka ofa kutoka maari e pe mea kotoa, pe a mei waihina, pe a kate fito ki a te koe, pe a moho hoa o whaanga. Pe te utukat pe a taimi ke kamata, pe te ke whakahoko pe koe polo kalama ki he ene osi le rei koe ai mea na ke si teu he whiawhini. Ia, si o toa whae to'o pe a mo Ivoni, pe a pe ki a Sosefa, pe a o kore pe ki hufanga he kalamaru o e whonua, te tau e pe whonua o Hano Masima, mo e Otuma Unga Maka, pe whoki hen ki waihi pe a kore ke wawa ke whahoko atu e tau peitatala e whiawhini, o whekawaki pe a mo e tupuanga mo e mahuinga koia o e tau wala. Pe a e tau talanoa i he whiawhini, ki he talatuku whaholo, ki he tupuanga koia o e tau wala, aia o ku ha mai me he tau tala, o ku ua e talatuku whaholo ki he tupuanga e tau wala. Te koia i te u whahoko atu a e o ngatala koia, pe pepe mo ngai whakamatala whakaako, ka wai e whakamatala a Palofesa Hutahelu ko ne mamao whekawaki pa mo e tau wala. Ko e konga mahawinga whakaino e tau whanua, ko e whakafofonga inu o whanua, e ko mahawinga ke tau whaiha talanoa ki ai ki he tupuanga ko ia o e tau wala. E ko utamua tuku ha whakamalo ki he kakaine nau whakahoko e whakatotoro ki he tupuanga ko ia e tau wala. E ko e konga te wahe atu i e tiatini, o ku mauia me whatotoro e kakai i loa i he whanua, ai e koe kau ki nau tōne nau whai whatotoro ko ia. Ai au kawai veehala, pe ki a Masiu Moala, pe kawai foki pe mo Palofesa Hutahelu, pe ki a hufanga he ako mo e rotu, Palofesa Augustino Mahina, pe mo e kakai ki he pene nau whai e ngai whatotoro, pe ko tātānaki ia, e whakahoko aki e tau noa i he whiawhini, i he tupuanga ko ia e tau wala. Pea ko ia i te ukamata lewa me he uaki tupuanga ko ia e tau wala, ki ai au ku naku pehefo ku kua. Ko uaki ko e whamatala ki tupuanga e tau wala, ai au ko e whamatala ene whakahoko e vehala, pea pehefo ki a Masiu Moala, o ku hape i he tohi a Masiu Moala ko e whinanga, pea ku e pe ngahi whamatala i he ngai makasini mo e newspaper o whamatala i a vehala ki he tupuanga ko e niwa e tawala. Ai au ku pehe tokua ko e tupuanga i tawala ko e tupu mai me e kau tautai me apai. O ku pene nau whorau o whai e nau tautai ko e kumiha nau kato ki he kātoanga mawinga ko i aitonga ka kātoanga inasi. A mana tuifoki ne tau whamatala ki he kātoanga inasi, ai ko e tuitonga aia, ko e whakafofonga o hikueo, pia nei urotu. Nau pēne wholau atu e kau tautai ko e ni, ai whakahoko e nau tautai, pia nau siwi moana, ia na e tahi meri e au pito e nau tautai, o mau e nau ika ki he kātoanga inasi. Pia nau whakakau rewa ke nau tuku e nau tukura rewa, o nau whorau ki tongatapu, ke whakatuuta e nau kato ki he inasi. Aku pēko e nau whorau atu koia ki tonga, na e tō ai e tauwha, pe matangi mālohi, o nau mālohi whau koia e matangi, ne si mau ai e wala koia o e kau tautai. Au bebe whamatala
to pe mo i ni ko e na tau wala lo akau e taimi ko e ni e konga ko ni o ko e pe me whamata la pe ko tau wala i konga ko ni ko e whetaaki ana e mau pito e wala e kau tau tai ko ni e nau wholau pe whai pe nau e nau whenga o nau tū taki tonga tapu e ia nau wakai fuki ho nau wala ko ke wheunga ke whai ake whakatū taki he katoa ngā inasi na e tūtūni rewa e he taki e ko e uru a kau tautai ai au kuha mai pe ko tuita ane tūtūni ke hala hiko ai la ko ia nau karia ke tatao ki ho nau wala ko ike nau fotu wheunga tau ko iko kātoanga koe ni ta koe ene nau hifi ko lewa e la e ko e nau hala hiko e la ko ia ho nau waka pa maui ka foki ko e la o e wakakariana maui ngau pito pene ke pehe ke ia tai mia e hala hiko e la ko e nika na nau whahoko e ni o nau hala hiko lewa e la pe nau whahoko lewa tatao afu ko nau bala pe nau watuuta lewa e nau kato ki e katoanga inasi pe o kupehe nei a fio mai e tu itonga i he konga ko ia ki e nau makehe ho nau bala pe whaka eiki pe whakamata pure e nau tuuta u nau tui mai ai la o nau karia ko tatao ko nau bala pe ko ia nei tō ai whorofora ai tui o ne whorofora ke hoko ai teunga ko teunga whakafonua i a tonga pe ko e fuafua tao bala ia ko e la ko tao bala la ai au ku ha mai ko tau wala la ko tau wala ia e ngau aki he tau whakakui mei he whakatuuta koe ni ki he tuitonga i he kātonga inasi ai a koe uruaki tala ia ki he tupuanga ko ia o e tau wala pe hoko i pe tau wala ko e whakafotunga e whanua pe ko e whailonga o e whakaapa-apa mo e aapa pea mo e tokai o e tokotaha ko ia o ku hoko ko e eiki pe ko e tui i he aho ko ia pea o ku to e whakaapa-apa pea to e tokai pe e tui pe ko e eiki aho no kakai haki a ene to e tui pe e ia pea mo hono tau wala ai au ku ui whakahoko eiki whokia pe ko e hingoa ki ai ko e awhi wala ai au ku tau ngau ea ki e rea koe koe tau wala ka au ku awhi wala ia ki i he tui ka koe ne tū totonu ku i he tau rea whoki i he mau mana tū e kai ngā tonga au ku kakai ho eiki pea tui ai a ko no rea totonu e tau wala ia ki tau tolu ko ia tua ko e kakei o whanga pe whakatapu pe tau wala ki hau eiki pe awhi wala rewa ki he tātui. Aia koe uruaki konga ia o e koe tala ia. Aia koe tala ko ia ia whahoko ia e vehala pe mo masiu moala una pe koe tupuanga ia e tau wala. Ui ai mai tala e taha e koe tala ia hono ua. Koe tala e mia ku o mai mei perehake. E bebe ki e mei lapaha me kainga lapaha. O ku pehe tokua na ia e ongo bātua ni perehake. Ko e tangata ko whanua am hono hoa ko ala. Pea nana nofo atu i he konga ko ni nau pe ko e kuonga ni o e tuitonga ko ia hono tolu. Ko tuitonga ko whanga one. Pea i he nau nofo atu i he kuonga ko ni hoku pehe na e whahoko ai tau taimi i he kuonga koe ni, ko e tuitonga koe ni ko whanga one, na me whahoko ai whetao. Pea o kupehe koe whetao, koe whakakonga e he ongo fish, na nofo mai ki e wheitu koe ni, na nofo mai ki la paha. Pea ko ia ine na whahoko ai whetao. Ai koe whetao, ko tau rea mahinongo fua ki ai, ko e kaitangata. Pea nai wahe rewa e ka inga ko ia o perehake, whakahaa.
he nai tauhi mai me perehake ai feitau mafa ki he tupi. Pe whakaharewa, koe haa kotoa pēna i aho no aho, koe aho ko ia, ko nau tōru yoku pau ke nau o mai, ai toko taha ke hoko ia, koe feitau mafa ki he tui. Pe wahe ai ngahi haa, o au men ki he aho ku wahe mai ki haa koe ni o whanua mo ala. Pe wahoko ange e whanua, iyo, ko au ia te hoko rewa e au, whahoko whatongia koe aho mau haa, ke o atu au, ke hoko koe whetao. Ke ngahi koe feitau mafa mai tui tonga. Pe o kupehe na e tangi mamahi au pito a ala, antui ko ha ala koe hoa ni o whanua. Ke loranga koe au ku feitama, pe aku me tangi mamahi me pe koe hawe koe ki whahoko ai feitau mawhaka ko hai e nofo pe mo tauhi e tai tama. Koe na kore ai ala ke na hola. Koe ki nau e me perehake ki loto whanua. I perehake o nao ki ai o na toitoi ai he fuu ana. Pea koe huanga ki he ana koe ni, na e pehe na e tepu i maka pea e ngutu koe ai ana koe ni na toi ai ala pea mo whanua. Pai pea whaere rewa ala, koe tamasi tangata. Koe tamasi tangata koe ni na e kaukaua pea patu tangata. Pea ko hui ko na nofo ko ia I he fu ana ko ni na fe tu te pu I maka na ulewa e na tamako te pu I maka. He ko tala no te pu I maka. Ia fai ate na nofo vale pe a taku o tu ta bakaloa ko bakai ni ko mai me la pa ko kumi. Ala o fanua ia be ki na o pe ko hui ke frahoko na fatongia ko whetao mai tui tonga. Pea na e malawahe au pito ngō mātua koe ni. Na e hoko mai te pui maka ko hiko koe ne patangata kau mo sino marohi. O bena ne paki pe maka koe I he mutu koe ne anga anao toro aki e kau kumi koe ni. Pea au ke nau om lahi a nau tone nau mate. Nau me auha I hana toro ki nau toro te pui maka. Pe au ke po uriku nau mohi e nau wakaroa. U hake mai a te pui maka o ne hanga o teke ho nau waka. Teke pe me feitu koe na nau iai o au. Whafoki ki nau toro ki la paha wha. Whahake I he whanga koe ia. Be koe a hake kakai he pongbongi nau ofo hake nau manawahe. Nau ovar ki nau toku nau toi tuuta pe ki nau toki la paha. Ta koe nei tutunia I he tuitonga koe ia, koe tuitonga koe ia hono tolu, ko whanga one, ane tutunia ke nau hif, pete nau hala hifo e la koe ia honau waka, aia ko nau karia, ko tu ia, pe o mai pia moe Louisi, o nau kahoa, koe hu Louisi, pia mo nau tawala la, ke na wo kole whamore more ke te pui maka. Pene na whai e pa na wo whai na kole whamore more pe atari e te pui maka. Koe tu boanga ia o tau wala I tawaki ko ia ko tala ia hono ua. Ai au ku koe tala ia e ua o mau ki ai. Ai koe tala ke he tupanga tau wala I whamatala masimoala mo pehala. Na mo tala o te pui maka ai au whamai e tupu ai tau wala me he feitu koe ko perehake pea mo la paha. Pea koe tala ia o ku tau nofo aki he aho ni pea o ku ngau aki loua pea o tala o ku iai ngahi katoanga nihi o ku whakatoanga o ngau aki tala koe aki he banga tau wala me koutou tai me pai pea I he tai me nihi o ku wha ngau aki tala koe ni me perehake pea mo la paha. Koe whamatala ia. Pea oku au fie tānaki atu ki ai, pea mo e whamatala maaria o pito na e whahoko e putahelu, ai aku ne mamao. Ai ne whamatala maaria na ne pehe e ia koe tupuanga o e tawala I e anga e ne mau ana ia. Oku pehe koe ki tautolu koe kakaitonga I e kohiri na tau wala ke whetaaki. Toki iai tenga hi katoanga mauinga na tau toki wala ngatu.
Pe ko hi ko va ve mau ai vala ko ni ko e fetaki na se mau le ke ya fa hi ngam ke ne hanga maru yaki o tau vala pe ko ia ne tau o mai leva ai fala o hai tua o no maru ia o e ho tau vala ri ke o ai mau pe mau va ka lava pe tau nga ue ai nga o ka ho me nai me ko to pe to fa hoko o hoko le vai ke hanga marui a o tau bala pe ko famatala le vai ne fa hoko e a ofesa huta helu o ne pe ko tupu anga ia ko tupu anga nei ha no fatongia ko no marui ho tau bala mo aufi pe a ha mai pe he le ko ia o tau bala e ko tau bala ko no tata o fo e bala pe to e ha mai no mai he le ko ia tau bala e no ngau e ki tu i ko aufi bala ai ko no aufi mo no marui o ho tau bala ai ku ha mai e pe a famoni ki he famatala ko mari e ko ku fa ko mai e futahelu pe le ba e futahelu ai fai mai ai tau ngau e aki ko tau bala ko marui o alu pe e ko nga o liliu ia me ai o mai ki tau ngau e aki e ko ngani ai tau ngau e foki he ahoni ko e whakapa ai o me alu me no fatongia ko marui o whau ki e tuunga ko e whakapa e tauwala i he kuongani ai ko e tala ia ki e tauwala pe pehe ki e ngai whamatala whakaako ki ai ai o ku maari e kotoa pe uhinga maari pe to ongo maari pe ko pehe ke tānaki kotoa pe o tau ngau e aki i e tau nofo mai ki murini ki e ngau e ake tauwala. Sai, ko e uhinga o e tauwala, uraki bene tau whamatala ki ei ko e whakaapa pe o ku moni au pitoia. O ku toi haa mai he tautala ko e tauwala ko e whakafofonga ia e whonua. Uraki be ko e naunau o ku lalanga mea e tauwala, pe ngaho mea e tauwala, ko e ngahi naunau ko toa pe me he whonua. Pe ko e roa kau, pe ko e wha, pe ko e whau, pe ko e kuta, ko e ngahi naunau ko toa pe me he whonua, pe o ku moni au pito ai hoko e tauwala ko e whakafofonga o e whonua. Ko e konga taha ke uhinga e tauwala, ai au ha mai mi he tala ko e na whakahoko e whitahelu, pe au ku iei pe mo e kakai e o nauto e popo mai ki ai, hange ko Sione Tafuna, ku nau popo au pito ki he whatongia o e tauwala ko hono maru i kita. Ai ana e ngau e ki tauwala ki hono marui o e ngahi mea mahuinga mo pere ngesi, me ngahi mea o ku mahuinga ki he nofo ai tonga, ai o ku ngau e ki e tauwala. Pe au ha mai e mi he whamatala ko e nga futaheru, pe au ku whatonga o ku hoko e ko e ngahi mea mahuinga ki e tau nofo tonga na e whahoko a kia o e tauwala. O ku ha mai o ku e te mooni he whamatala ko e ni he nei ai e tau ngahi u mea i he kuhiri, i he tau lotu mua, na e mahuinga o pito pia na e takai ake whala, pia mo e ngatu, ko hiko e ne mahuinga. O kuia e tau mea i tonga na ui ko e whakawhaanga. Ko e whakawhaanga ko e fo ni fo i tofua. E ko e ni fo i tofua ko e ni na e mahuinga o pito i he tau lotu mua. E ko hina e hoko e ni fo i tofua ko e hala. Ku hala mai ai o tua mua. O hinga pe o ku fou mai o tua mua i foi ni foi tofua. Pe na e ko fui hai aki a fala pe mo ngatu pe na e topu tapu au pito a whakawhaanga pe pehe ki he fala mo e ngatu na e hai aki. Ai au ku ha mai ai ko e mea ko tope na mahuinga ki he tonga na e hai aki a fala pe mo e ngatu. Ai o ku ha mai ai e mahuinga ko ia tauwala i e ne tu ko ia ko e malui. Pe ko ha mea o tau ngau e aki kene hanga o whakatoronga o ha mea o mahuinga kia kita ko e tonga. Ai ko e konga ia e taha o e mahuinga ko ia o e tauwala ki he tau nofo ko ia ko e tonga. Sai, ko fie talanoa ki he tauwala, o ku ha mai ko e tau wala i tonga ko e kaupea ue ni nima
o e hake mai e tauwala ki Tonga. Aia o ku ha mai ko tauwala i Tonga, na i kai ke pe ko tauwala na i Tonga, hau pe me Tonga, pe ngai tupu pe me Tonga. O ku iei ngai tauwala ko ngai tauwala mori, na tautoki o mai ki Tonga, o tautoki hanga o whahoko ia ko e ngai mea whakatonga. Aia ko i kaupeau e ni mako fie whamatala ki ai e to pe mo Ivon, pe pe kia Sosefa. Uro aki ko e kaupeau o e tauwala na e tuuta mai me Hamoa. Ko e tauwala mauinga taha i tauwala i Tonga, pe ko e awhi wala ko i ngafi ngafi. Ko e ngafi ngafi o kupehe ko e lauki e Hamoa e. Pea o ku ha mai ko e tau awhi wala motu ataha i Tonga me Hamoa. Pea o ku toi ha foki na tau whamatala ki a Veresi, ko Veresi foki. Ko e whae pe ko e whehuku ia e kau maui, e ko e whae ia a maui motua. O ku whamatala e tau tala ko Veresi, ko ia na ne hoko ko e o tua ia, pe ko e tokotaha ia na e fu iloa au pito a ene whahoko a e lalanga ko ia e ngafi ngafi. Aia ko e ngafi ngafi ia i e kaupea uruaki ko e tuuta mai me ia Veresi, pe ko e tuuta mai me Hamoa. Hoko mai ki e ko kaupea uhono ua ko e tauwala ko e tauwala ro keha. Ko e o mai mia me e uvea pe mo futuna. Ai tauwala ko e ni pe ana e koko o mai aki niwa fo'ou. Pe hoko ai pe ia o ngawe aki ko e tauwala pe ngawe aki ko e haueiki. E tauwala ko e ro keha. Ko e kaupea ia hono ua. Ko e kaupea hono toru e tauwala kuta me fisi. O kupehe ko e lalanga me akautu fonua e fisi o kupe ko e kuta pe ko e kutu. Pe nai o mai e fufua tauwala ko e fufua kau ko ni whamentala he tala ko ukalala na ne o mai ki wawau o tō i he ano ko ia i wawau pe ko e feitu ko ia he ko e akau ko ni o mo ia pito i he ngai feitu o ku ano ano. Pe a tupu mea i e tauwala ko e tauwala kuta aia ko e tupu e me fisi. Aia ko e uaki ngafi me Hamoa, ro keha me uvea mo futuna, pe a kuta me fisi. Pe ki mui ni mai na ere me tauwala taha ko e tauwala hete, ko e tupu mai mea me Hamoa, ko e tauwala mo ni taha me Hamoa, ko e ngau pe mea ko e loukie, aia ko e o mai moia me Hamoa. Pe ku taua o mai e ko e kaupeau ia hono wha, ko e kaupeau hono nima, aia ku tautu ta mai ko e kaupeau tau rotonga iai he taimini. Aia ku tau ko tauwala siaina, ko tauwala Filipino. Aia ko tauwala ko ni ku fo'ou au pito ia, pe au ku mama, pe au ku kau whaafofa au pito pe moia. Ku pehe ko tauwala ko ni ko mai me siaina, pe pehe ko mai me Filipino e taha. Aia ko tauwala ko kaupea wen hono nima. O ku iai pe fok me ngai tauwala ke heia na nau ku mai ki Tonga me he ngahi poto i lalanga pe i he nima mea wharehanga. Aia ku mahalo ku mau mana tu pe ki ai, ko e tauwala ko e to'o me he tanga i suka, pe ko e tanga i mahoa, o vete ai filo ko ia o lalanga ke tauwala, pe pepe ke tauwala me he plastiki. Aia ko e taimi foko e puhasipine ai e pahinga plastiki na e haiaki, pe mo e iai foko mo e tauwala ripine, pe ko e ngahi u tauwala ko toko ni ko e ngahi tauwala muri, pe mo e ngahi mea muri na tok tuuta mai ki Tonga. Tau toto bege tau tok whaha tau ki Talanoa ki hen ta whaki ko ni maho pena tau ki mātaini. Tau Talanoa pe ki ngai tauwala fōu ko ni hanga tauwala siaina me tauwala Filipino, mo e ngai tauwala ko ia pe o ku nau kei whakafofoka e whonua pe i kai. Pe o ku afofa pepe i kai tau toki tau ki Talanoa ki ai he ko ngahi tuuta mau ingai e tau whaha tau Talanoa ki he ngahi mea ko ia mo nau mau inga ki e tau lofo i Tonga. Aia ko e konga mau inga ia ki e tau Talanoa ki ai ko e mako ki konga whaospete Talanoa ki ai pa tukuat ke whai maha whehui. Ko e tawhaki ke o kuea e whamantala mau inga e taha ki he kawha. Ko whamatala ena whahoko he matapure koko mau he rotu. O kune pehe ko e kawha ko e une whafofonga ia whatongia.
Aia koe whatongia, ko tau whatongia ke whanua. Mana tu whoko e whatongia ka whako no puke tau wala ke mau. Pea o koko e ka whako e whakafofonga i o tau whatongia, ko no puke whanua ke mau luta. O kuia i tau rea tonga maari e au pito pehe, ko e whakaloroa ho ka whaka mau ko tau wala. Whakaloroa ho ka whaka mau ko tau wala. Kono huinga ko e loroang ho tau ka whaka. Mau nge ho tau wala, pea i kai ke ngatai kai to e whakaofa foki a tau wala. O mau luta, pea to e whakaofa. Aia koe whatongia ia o e kawha, pea ku keke pe foke ngai kawha o tau ngāo e aki. Koe taha ngai kawha mau inga ke tau nofo i tonga kawha me he lou ulu. Aia koe taha koa kawha lalanga me he lou ulu, langa te whakatapu o e te kui. Aia koe kawha koe niu mau inga o pito pea tuku whakaholo i he ngahi i he kāinga. Pea koe konga whaosi o e ku whamatala ke tau wala, ai hoko ai tau wala ke ne hanga o whakahoko mai, ai tau tuunga o e anga i tau nofo i he kāinga. Whakatutunga foke mea kotoa pei tonga, pea pehe mo i tau wala. Pea koe taimi koe au tau lava toa ki ha mea whakaeki, poko apisia. O ku lava peke tau mamata atu ki he tau wala, pea hanga he tau wala o whakafotunga mai e hoko ai kāinga. O anga ho nau ngai tuunga i he nofo koe ai kāinga. Ko taha o ku whahu, e he pēr no tāwala, me he kauriongi, me kakai ke he o ku nau o atu ki he me whakaeki. Ko e tāwala riongi whoka ku tāwala enu pē koe ngai whala lahi pēr o ku tuyo me mei pūrou. Ka o ku i he kuanga e ku wakai ki ai tō pēr mo ivon. Ko e tāwala koe ni o ku matua ki hoa au pitoia pa mo whatongia koe o riongi. Aia koe toko taha koe ni o ku whangawhatapu. Tū he awhi pe une whakahoko ai whei umu mai mea whaeki koe kono tūnga koe tua. Pea ku whei unga au pito tau wala koe ni ia mo toko taha koe a ono whatongia. Ke he PM e tau wala koe o e whahu, mo no whatongia koe whakalangi mo whakaeki. Pea koe ai o kuhoko lewa tau wala i he tunga koe ai. Kai ngata pe ne whakahoko mai e whakatutunga e nofo ai whamiri. Pau ne toi whakahoko mai ka te ki tau tolu ai whatongia o e toko taha kotoa pe pea tui hono tau wala o whakatatau pea mo whatongia koe au ne whakahoko. Pea koutui e tōko e kakato ia e ki teu na whakahoko ki he ahau ke whai kia tau ta noa taka pau peu a tā pe ka pau te aha ngai pehu i ke tuku mai ki he tau wei tatala whakahoko. Malo apito e palofesa ka eri o kuia e whehu i e ua pia me tohi data. Kai tuku mua ke o atu e ki station IT ko ni pia auspe ko ia te whakahoka tu rewa e mo whehu i ko ni tuku mai tohi data. Yo, whakahoka. Support for KRCL comes from Utah's COVID-19 Task Force, which provides official information on the coronavirus and the health behaviors of physical distancing, wearing a mask, washing hands, and staying home when sick to help slow the spread of the virus. More information at coronavirus.utah.gov. Support for KRCL comes from the National Tongan American Society, promoting health and civic engagement in the Pacific Islander community, and also offering a reminder for all to fill out the 2020 census and register to vote. More information at ntasutah.org. O mo lo tonga me mai ki polokala mako ia uia talafkola pe mo palo fesa te vitaka iri. Ko e urak fehu i e palo fesa ka iri o kutuku mai he tohi ata. O ko fiema o mai he e toko taha ko ni Easy Rock e mahino. Na e anga fefe ai mau ai whahinga whakakaukau ko e ni ki he kamata anga o e taawala putu. Pea ko e hange o ko whakahangahanga e ne whehu i o whekau aki pe moelonga i whanau. Kuna laulahe nau ngawe aki ai whala pe ko e papa. Uwhanga e whatapu. Ka koe whehu i a ku tuku mai. Iyo, koe nai tauwala foki ko hi koe nai tui ko hi koe nai aho no whatongia pe unga mohoa pa moe ngāwe o whakahoko i he o wau ko ia pe koe no whoanga ko ia. Aia koe tauwala putu nai ngāwe pe ko hi ke whakahoko e nai whatongia nai keke pe foke nai whatongia nai whakahoko i he putu. Ka koe ia nai pau ke tui e tauwala ke hoa mo whatongia e toko taha ko ia.
pe ko riongi pe ko to take pe ne ko hai pe ku ya no fatongia mai pau ke ne tui ai mai tawala ko ia ko u tawala ko ki tawala ki he tau putu o ku me ko tawala o ku hange whakakaukau o me ko tawala ke fitu ia ai ko tawala whakaveri toa tawala papa te tere ai o tau whakaanga he kau riongi o haputu ko tawala kuta ai au ku fa tui pe he kakai o ku nau tau pepe o ku ai nau maheni pe ku nau kainga mo to ta ko ia o ku malolo ka ku ke pe ko nau tolo ku nau fahu ka fe uma pe moia to fa ngai pe mo tawala fala e mo tawala fa ahu ko tawala fa ahu me ko ia fa tui pe e to ta ko ia o ku tau pe ko e fahu ia o me fa iki pe ka ku pai te lia pe fo ke fa hui pe ko ha ta wala ku ne fie tui ka ko me ko ta wala no mai ngau aki ta wala paong pe mo ta wala fi ko fitu ko ta wala hete ai ko ta wala ni ha moa ku ta wala no me ngau ko to aki ke putu pe fe unga mo tau pe mo putu pe o ku ai ku aki ko ta wala pa pe ke tau mo fe unga pe mo ka toanga o ku te iai ka pau te tui ha tawala o kuhala kai ke fe unga ma ka toanga ko ia hange pe ko tau no fo ko ni muri o ku ngai ka toanga ma ngai feitu o tau aru ki ai tau me atu ki ai e kainga o ku ia ngai ai wala to tono mo fe unga kai ke pe ke te suti atu te ke feitu kai ke to tono ke te suti atu ki ai pa pe mo tau wala i tonga ko nga mauinga ni ke fai pa eke ke matua ko time go fai ha tau me fa eki ke ko tawala ko ni fe unga nai ke tu ki me fa eki hame pe tawala fau ko ke fe unga tawala fau ia pe mo me fa eki ko foko fa tonga i pe fa ngau aki he kakai ko au na ku wako ai fo i leso ni ko ni me ku tu ia te tawala fau ke ki me fa eki na ko pe ta fulu ia ia he kaina e to ai ta wala fa o pe to ki tu ta wa e un mo ko ka to anda pe ko higa de wa ko yo mahino o ke ngai ta wala ki tu ka ku ta no fo muri fo ke tai mini pe o fa pe ke tu ya ta wala ko ta wala ko fa fo nga mo fa apa mo di pe ma u sai anga te ta wala te ta wala ka ku to fu tonu pasika anga pe tonu ma ke he anga ai o wau kapau e whakahoko koe tui o e tawala to tonu ki he mea o whakahoko ai ngā ue koe ni. Hei koe ko whape ku toko ni ate ki tāri koe ia koe o kuia i e fwoi nei ki whakahāteu tawala nei whakahoko i tonga ai o kuia i ki fwoi whaiwai nei huru i ko paula moi i he waha o pe o mawai ki koe whamatala maari o ku iai ngai whamatala maari e ngai tawala ke pe mo uhinga mo tau mua o ngau aki alo ki toko ne pe ke whihui malo apito palofesa pa ko whape o ku ongo lelei atu e whamatala ko na ki koe lais pe mahalo pe ku mahino o ki ai mo whihui e taha kai ki mo ke alu ki he fehu ko ia o ko hange alu fa kau ki fa matala ko ki he tawala ko ia fa nga ko ia e he fahu i he putu pe ko tu hange pe ko lau tau i muri foki pe he ku mei ko te lava pe kita ki ha fa ki fa hoko o ko mei tawala ta tau pe ta ko to ai pe hange pe mahalo ko ho lave ko ki ai o sai pe ke te ek pe ka pa o kai ke mahal ko uhinga pia mahal o tu ai ka ko tu pe fokawia o ku lava pe o pe ia mahal ko tai mil motolo ia ko e frari ari ta wala fai ngai me ko fai ko ia kai ke te hokat ke fihu hoko ko fihu ko ni na e tuku mai ia e suria pe ko ina uhinga ai ngahi lanu ka uhinga lanu ko e o tawala koia e ko la de tawala we pe fo ngai ukupes ai i u tawala pe ko ngai ukupes ko ni fo ne tawala na fo ki tute pe ko captain cookie ene tu ta mai he tafitu no
tau ko ia ki tonga ai ko tu ka fit no pe ko fe tau ko nei tu tai tonga ko tava lo fa ka o pe mo no mai ku pesi o tava la ko ia pe o ku ha mai ai nei ko ngai tava la mo no mai ku pesi mawinga nei ia ho no uhinga pe nei ngau ki e ho eki ko u tava la ko ia ku tu ki he putu o ku me ku tava la ko ia tau fa tonga pe o ku me fa po uri ai lanu ko ia u tava la ko ia aia te pepe me he tauwala whakaveritoa au ki he tauwala kuta au pehe ki he tauwala whakaahu e whakatonga i kotoa au pepe ki he tauwala paongo nau me lanu whakapopo uri pe ki nau tolu ko uhi foki o ku whiunga ni pa mo e tau teunga tauanga ko ia i he katoanga ko ia o putu pe kono ngai lanu ko ia o ku mauinga pe tu ke foke u tauwala ke han ko e kie ko e ngafi ha moa fu me lanu melo pe moia ka ku wau iki au pito e tauwala ko e ni pe ko e tauwala lo ke ha foki o ki hina ngeia o fe uma pe mo ngai ka tonga ke he o ku fa tonga pe ni na tu ta tauwala lo ke ha ki he tu ka oku wheuanga nge ke te tui haki ta wala ko oku ki mei lanu whapopo uri ki ha mea whakaeki. Ko maha koe ki toko net pea ki he u lanu ko ia u ta wala. Oku pehe whoki koe u mea kotoa pe i tonga nai mei lanu whapopo uri nai whakaeki nai matu aki eiki au pitoia. Ai na tau ki whamatala whoki ai ki he ngatu uri pe koe ngatu ta uri. Aia he koe ongo lanu koe i tonga na e ua pe ai ongo lanu koe lanu whapopo uri ai nei eiki pe koe lanu eni na e pehe koe lanu eni na whekawaku moi kakai whewhine. Pea moi lanu koe lanu mei hina pe koe lanu kulokula aia koe lanu eni na e whekawaku moi kakai tangata. E kuha mai me he lalawa koe whi kawha na e ua pehe whamatala a tamare koe kawha kulokula, kawha kula, koe tangata, kawha uri koe whewhine. Pe ko ia ko ongo lanu na me ke ua pe ko lanu hina pe lanu mama mo lanu whapopo uri e tangata e taha pe se fine ta i he anga ko ia e whamatala pa ku oku ha mai pe ni he anga ko e tau tui ho tau ngai tawala i he mai mea whaeki o pa pe toko nia te ki whamatala ko ia ki he whehui ko ia na whakahoko mai ko tui pe kumahino au pito pe ko lawe ifo na iai pe mo e whehui a toni piutau katak pe ton piutau ka pau na ko tu na toki lawe at pe palofesa ka iri whekau aki pe moho o whehui ka pau pe o kumahino pe ka pau te loto ke to e whamaamangi e to e lawa pe o anga whainga maari ke ne tuku atu o whekau aki pe mo ngawe ake lo ke ha ke te tui ki e putu ka ko tu na ke o si lawe mai ki ai ka pau pe toni o kai ke to e ke mahino e lawa pe ke to e tuku anga whainga maari ki he palofesa ke ne tuku atu kai ke o ti ai ha me te ke tānaki ki he tau polokala mai he whiawhini Io ko fe ta na ke pe ke tau wala fo o to ton pe ke tau tala no ki ai tau wala ko nu ku tau wala si ai na mo tau wala filipino mo tau wala ko ia ai ku tau wala ko ni to fa tonga pe o fa pi pe pa tau fa nga we aki pe u tau wala ko ni ke fo o fo pe o ku ia e tai me ni ko fa tonga te kai pe na u fe unga ke nga aki he tau ngai u wa fa tonga tau te fito ke ngai u wa mamalu au pito pe ma winga ange ko ni ko tau mafakawa whatonga i peo kai ke fu kai apito pe ke whatonga i au ia tu ia ta ke tau mafakawa ai tau wala ko ni ko tau wala motu ape o ngawa ni ka ko tau wala fo ko ni ko ri o ku mama pe i kai ke ngata pe i ne mama ape to e fai ngo fu fo ki hono tau hi pe molu i anga lau ni o ku tau fa ngawa pe pa ko ke te o ku pe fe unha pe fa pe ka ku tui ko tau tolu i pe kakai e fon to ton pe ke tau fa tau tala no ki ai ki he tau wala ko ni mo le hape mai ai ke te au te la pe ke pe o mahalo pe o ku sai pe he ko hi ko tau wala ne fi ne hape mai me muri o kau mai ki tonga pe ku hoko pe ko tau me fa tonga me he ngafi me ha mo lo ke ha me uvea mo futuna kuta me fisi hete me ha mo ka mahalo sai pe mo e tau mai mo sia ina mo e filipino ku
tau pepe ku tau to tānaki mai peia kia tau to ku o ku ha mai ko mawahe ko ia hiki fonua e tonga me tonga na no fo ngai fonua ke o ku ia ngai nau fo o ia ngai fonua ko ia ngai lo akau me akau fo o wa ia filo ko ripine ko u nau fo o pa ku ko fra tonga i pe ku o mai he tonga o ne hanga o to lalanga ke ngai tau wala fo o pa tau to tau to la pe ke tau tara no ki o ku ha au pito ni he ki to ki lahi au pito ngai ne ke utana ki mai ki pe ko tu ko mal ko konga pe ia o tau hiki mai ki muri e pa pe ke o mai ngai le fo o e ko hi ko fo ke to ma o ngai lo akau ko fau mo u pa na ngau e ki tonga pe tau te bakai pe ki ai ke ta fa ki ko no e kakala o ko fo ke ma o ngai kakala ko ia muri ni pa ko ia tau me ngau ki pe ngai kakala o muri pe ko u nau ke hange ko prestiki me ngai me pe ki fai ke tau ngai ka toanga mo tau ngai ngau ko me pe ku fio pe o mai ki tau ki whakakau ki ai kai ma la tu ko ngai u be ko ni ko whakafonga ne fonua pe ko fonua ko no whakafonga ko akau pe ko kakala ne tupu mai me fonua ange ko lo akau ke tau ngai lo akau ke pe ke tau fa pe moe fau pe moe kuta ko ngai wa kau ko to ko ni pe ko lo wa kau ko ni ko tupu ko to me fonua pa mau inga au pito ai foi tafa ko ia ko fonua ko ngai ne fonua o tau mai ke fa po fonga ia ki tau tau pe moe tau ngau ke kava ko tupu me fonua pe ko fonua ia pe ko pe ki me pe ke tu kwat ke tau ki ta no ki ai pa pa pe va ni no ki ta no ki foi tafa ki ko ni o ku mari e o pito ka ko ke pe ke u hanga o pa ta pu ia ngai me ko ni ko pe ku mari e tau sio ki e tu au mai ko ni pe ko ka pe au ia hono ni ma ai hu mai ta wala ko ni o to ta na ki mai pe ke ngai ku ta wala na tau ngau e me ki mua e ni ma ngo furu mo no ngo furu ko ngai tau wala hange ko tangai suka mo tangai mahua ko filo ko ia mo kafa plastiki me puha sipi mo hafua ko ngai u tau pepe ko ngai u ni ma mea fo o pe ne ta la ki mai he tau kai nga tonga ki e tau no fo mo tau hiki fo no mai ki muri pepe he ki ngai u mea muri ko hua tu ki tonga e hoko to ke tau no fo ko ki fehu i e taha e professor Kairi fatonga e ngatu oia o fatonga e mo ngatu ko kamata ke asi hono ngau e ke tawala ngau e aki he ngahi faiva o ko kaupe moia nai I he ngahi hake fo o koe ni io hake fo o pito pe he ko ngatu nei ke ngau ke ko tawala he ko hi na vave ene mau pe hai hu fanga tapu ko mantu fo ko tawala ko no fatongia ko no malu o e vala ko tatao pe ko ausi o wala ke malu ai ko tau wala ko nei tui loto ko tau ko feta aki pe ko wala ngatu e to ki o mai le vai fala I tu pe ko la ko ia karia ko huko ka ku o ne hala le malu ai ko ngatu ia ke te au ko foi hu fo o mai pito ia no ngau e ko tau wala ko hi nei ke pe ke malo se uma pe se pe uma ia ke ne hanga malu ia to wala ta fe uma pe mo ia hon he ko tau tu fo tau wala muri foki ku tu ia ke filo pe au ku malu au pito pe pe au ku fa pito ko fa tonga yo ku ai tau wala me u ngatu uri o ku fa pito pe ke tau wala me ngatu tahina fa pe moia ka ko e u hake fo mai tau pe ko e kau pe moia kau pe au hono ni ma pe kau pe au en hono o e tu ta mai ai u hilo fo o ko ia ki tonga ko ia malo apito professor Kairi pe ko fa malo atu Everett Lisa Iongi malu ho o toko ni mai ko me ina kamataanga me no fa matala ki ai professor pe mi kamataanga ko tu pe te ki toki ma fa ngamari ke toki wakai ki ai he osi ai polokalama e ma o ka kato ngai fa matala ko ia professor o ku katak pe te vita ko fe fa osi no toko mai he tohi ata ko e fehu I ni a whangawhātu I fua te ki whaka o whikawaki pia mo te pui maka. Pe o ku iai nai hano hingoa. Whakamatapure pe whakanofo I o ngau e ake he tainimi.
O kuia be whamatala ku pehe ko te pui maka nei o hi ko ia pe a hoko mai ai o hoko ia ko e tui pere hake. Pe a o ku pehe ko e tui pere hake ne nau ko e hako ki nau tolu mea te pui maka. He ko hui o ku ia whoke whamatala maaria o pitoia ki a te pui maka. I he kautala o ku pehe whoki ko te pui maka ko e ko ene whae a ala. Ko e ofefi nei o uraki tui pere hake. Ai ko uraki tui pere hake ko wahenga. E ko taha koe ni koe hako ia o haa talawhare. E ko haa talawhare whoki e mou manatu me tau tānoa ki a tangaloa e tu matupua. Ko e lahi taha ia e whare alo tangaloa e tu matupua. E nau hifo kotoa mei langi o whaifatongia ma aho eitu. Pe ko iai o kuiai rewa ai fo i tawhaki ki ai koe fo i tala ai taha o kuiai fo matala ki ai o pehe ko te pui maka ia nei hoko tui pere hake pe mono hako ne nau tuku amai nei ai. Kai ke ufu maua ko nau hako e lolo tonga ni pe ko haki nau tō ko tui pe iai pe taha ena te i he tau ngaru ea mo ngaru o pe tene toki o mai e fo i hohoko kakato ko ia. Malo au pito e palafesa ka eri te e hame ke whakaosia ko wakai pe mahalo kai ke te hawhihu i pia mi he tohi ata wai hame ke whakaosia ki ai tau polo kalama i he whiawhini. Io, mahalo koe konga whakaosia pene u whie whamatala ki ai o kui kai ko tau tolu pei tonga ku tau wala neongo peu ku tau wha pehe ko tau tolu pei tonga ku tau wala ka koe tau wala ko me ne ngau ya ke tau ka inga kotoa i o tu moana o ku ha mai o ku ia e tau wala e kau lotuma o ku i ko epa ai ko kau lotuma ku ai ko nau sai nga tau wala o ki nau tolu o ku e kakai ko ia nei uvea mo futuna ko nau tau wala ka mahalo ko e mau pe nei tongan pe o ku ia foki pa mo e tau wala o e kau masolo to la ko e kau masolo hena i ano masima ko e tawala ka masolo ku check in e kaleo na to ngau pe fa pitu mo na tawala ka oku fa i kai ke fa la he na ngau a ki to ko vale pe ku ia tai nu tau va kai to na tu na tawala ka oku ha mai ko tau to to ngane tau matu aki puke a pito e foi ulunga anga ko ni o tau wa mai ke ko ngan pe oku tau fa malo ko to ai mo tau fa feta ki he la ko una fonua tahine ko kunsalo te he ko ia na ne hanga to e ka hoko o ne to e whaka manatu mai ki hoko tau wala na ngau e ki tui he kau ngau whakapure anga i he kuonga ko ia o kunsalo te o hoko e tau wala o tu whanua paku tau ke ngau e mea ke ahoni ko hiwe foi ko e mai moa ai la ko unga whanua pe ko ia i o ku maa ko ki whaosi pe ia i he whamatala neongo ku ia na tawala na o motu koe pa na u fa kau e peta i mini he na u faiva pe ko na yo wa ma inga u na fa hoko ka u tau monu ia ki tau to tonga ko hi ko e tau ko e kunsalote ne to hanga o mai pe fa ma inga e tau wala pe ko e tau ke nga pa ko wa ki he ka inga tonga ko to pe e ano masima pe fa tau nge pe hoko te tau puke fonua mo tau ngau e tau wala ko fa mormore tu papa nei ai hare ana i kai ke feunga ko e fa totoro ko ni fa vai ani ko tau la pe ngai fa totoro mo fa ke kakai i fa ki moia pa o kai ke tu ko kakato en ko ki konga pe no e fa totoro tu kwatu pa ko fa mo pe to ia mo ngai vai to ta na ni mai ani ke ko hi ko tau koroa mauinga ko fonua ai ko tau wala ko ia pe malo apito o falahi atu. Whamalo lahi apito ki a palofesa te vitaka iri ko e vahe pe mai ausia ne mau ke tau lave inasi ai ki tau tolu si ka inga tonga pe ko whepea tapa o kolope o kumou iai. O falahi atu apito palofesa ki a te koe pe a moho hoa ki waihina pe a malo ai whahako whatongia ki ha tau ka inga hena pe a tau toki wakai ki he mahina kahao. O molotonga mea mai ki he ui ko ia ai tala ko la pe me he KRCL hiwa noa point hiwa FM pe me Salt Lake City, Utah. O kumau
whamaloa toi peka ki mō tōlu kotoa o ku mō I loto hen I he tau pāenga tohi ata kai pe he whaka ki mō tōlu o ku mō si whanonga pepe mi a pina pe a me he I he ngalo ea.